Chodź. Sobie jest wąsko, kureczko. Dobrze idzie, powiem ci. Dobra.
Jazda bez stopy to nie jazda. Dobre, co? Wiedziałem, że prawą polecisz. O kurwa. O kurwa, złamałem ramę. Weź się bój. Kurwa. No takie rzeczy. Trzeba ją przyspawać i chuj, jeździ dalej. Zobacz, widać rurkę od... widać rurkę od siodełka, widzisz? No. No to po zabawie. Po rowerze. Trzeba kupić nową bramę teraz, a nie oponki. No i chuj. Połamałem rower. Udusiłem żonę. Jest git. To by było na tyle.